Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Гладков урамӗнчи ача садне октябрь уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Анчах каллех иккӗленӳллӗ. Республика кунӗ умӗн ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ 65 ача хваттер уҫҫи илӗ. Чӑваш халӑх писателӗ Денис Гордеев 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ӗнер тӑватӑ сехетре Патӑрьел районӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Июнь уйӑхӗ пуҫланнӑранпах кунта шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Ытти ҫулти вӑтам кӑтартуран 3-4 градус пысӑкрах вӑл. Ҫумӑр вырӑн-вырӑнпа ҫеҫ ҫунӑ, ҫӗрте нӳрӗк питӗ сахал. Паянхи кун тӗлне 7000 гектар ҫинче ял хуҫалӑх культурисем шар курнӑ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене тата ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисене ҫанталӑка сӑнаса тӑма тата тӑкаксене чакармалли майсене тишкерме сӗннӗ. Гладков урамӗнчи ача-пӑча сачӗ иртнӗ ҫула хута каймалла пулнӑ. Анчах та строительство компанийӗ васкамасть курӑнать. Планран 10 уйӑх кая юлса пырать вӑл. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вырӑна ҫитсе курчӗ тата ӗҫсемпе паллашрӗ. Гладков урамӗнчи ача-пӑча садне 2011 ҫулхи апрель уйӑхӗнче хӑпартма тытӑннӑ. Тӗп подрядчик «Парнас» компани. Мӗнпур тӑкак 110 миллион тенкӗпе танлашмалла. Паянхи куна укҫан ҫуррипе ҫеҫ усӑ курнӑ. Хальлӗхе пӳрт тӑррине те тӑвайман. Крышу когда закончим? А? Хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова ӗҫсем мӗншӗн кая юлса пыни кӑсӑклантарчӗ. Строительство организацийӗн представителӗ проекта улшӑнусем кӗртме тивнипе, ӗҫ калӑпӑшӗ ӳснипе сӑлтавлать. Подряд организацийӗн пуҫлӑхӗ тӗлпулӑва килмен, хула пуҫлӑхӗ кӑмӑлсӑрланнине пытармарӗ. Тӗп ӗҫсем вӗҫленнӗ тесен те юрать. Ҫуртӑн кӑшкарӗ хатӗр, чӳречесем вырнаҫтарнӑ, тул енчен ӑшӑ тытакан хатӗр ҫыпӑҫтарнӑ. Шалта картлашкасем тунӑ, шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ. Тӗп подрядчик ача садне сентябрь уйӑхӗнче хута яма шантарать. Анчах ку каллех иккӗленӳллӗ. Ӗҫ калӑпӑшӗ ытла пысӑк. Паян кунта 40 ҫын вӑй хурать. Ку ҫителӗксӗр. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Ҫӗмӗрлери пушарта шар курнисене республикӑри резерв фондӗнчен пулӑшӗҫ. Пурлӑхне ҫухатнисем аллӑшар, нимсӗр тӑрса юлнисем ҫӗршер пин тенкӗ илӗҫ. Укҫа-тенке ҫынсем патне июнӗн 28-мӗшӗччен ҫитермелле. Аса илтеретӗп, пушар июнӗн 15-мӗшӗнче икӗ хутлӑ 16 хваттерлӗ ҫуртра пулнӑ. Унта 25 ҫын пурӑннӑ. 25 ҫулти каччӑ вилнӗ. Тепӗр ҫын больницӑра. Вуниккӗшӗ мӗнпур пурлӑхне ҫухатнӑ. Ҫулӑм ҫумри йывӑҫ бараксем ҫине те сиксе каҫма пултарнӑ. Телее пушарнӑйсем вӑхӑтра килсе ҫитнӗ. Етӗрнере талӑкне 200 тонна сӗт юр-варӗ кӑларма пултаракан завод хута кайрӗ. Ҫак пулӑм экономикӑшӑн та, ял хуҫалӑхӗшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те, Мускавран килнӗ тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Если целый мир был попросту не мил, тогда да, тогда да. Етӗрнере сӗт завочӗ уҫӑлни кунта пурӑнакансемшӗн тата ӗҫлекенсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗ, хӗвеллӗ ҫанталӑк вӗсен кӑмӑлне тата та ҫӗклерӗ. Браво! Два, три! Есть! Ура! Хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем завод ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Производство калӑпӑшӗ тата кунти технологисем пурне те тӗлӗнтерчӗҫ. Сӗт юр-варӗ пахалӑх енчен мӗнпур йӗркене тивӗҫтерет. Ют ҫӗршыв предприятийӗсемпе те танлашма пултарать вӑл. Ку вӑл пирӗн республикӑшӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесен ҫак заводра пӗтӗм ҫӗнӗ технологине пӑхса, ҫӗнӗ оборудованине пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗ хушшинче мар, пӗтӗм тӗнчери ҫӗнӗ япаласене лартса ҫак завод вӑл пӗчӗк себестоимостьпе сӗт туса илме пултарать. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ку вӑл пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн те лайӑхрах, мӗншӗн тесен себестоимость заводсен пӗчӗкрех пулсан сӗт илекен хакӗ хаклӑрах пулать. Унсӑр пуҫсӑр питӗ пысӑк пахалӑхлӑ сӗте, сӗт продукцийӗсене пирӗн Чӑваш Республики халӑхсем илме пултараҫҫӗ. Паян республикӑра талӑкне пин тонна сӗт кӑлараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Етӗрнери сӗт завочӗ мӗнпур хӑвачӗпе ӗҫлеме пуҫлӗ. Талӑкне 200 тонна сӗт юр-варӗ кӑларма пуҫлӗҫ. Ку малтанхинчен икӗ хут ҫурӑ ытларах. Ҫӗнӗ оборудованипе ҫын витӗмӗ чакать. Урӑхла каласан, вӑл ӑна сахалрах тӗкӗнет. Эппин, пахалӑх ӳсет. Кунта ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах киввинчен. Кунта оборудованисем те ҫӗнӗ. Все веҫех пурне те алӑпа тӑвать ҫук, автомат хӑех тӑвать. Ҫумаллисем те автомат хӑех ҫӑвать. Алӑпа ӗҫлемелли нумай мар. Ытларах веҫ автомат программа веҫех хӑех тӑвать. Тӑпӑрч, ҫу, йогурт, сӗт. Етӗрнери сӗт заводӗнче 43 тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – пластик савӑтри сӗт. Вӑл усӑ курма та меллӗрех, сӗте вӑрахрах упрама май парать. Хӑнасем вара ун тутине те хак пачӗҫ. Етӗрнери сӗт завочӗн юр-варне республикӑри лавккасен сентрисем ҫинче курма пулать те ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Мускав, Чулхула, Владимир облаҫӗнчи тата Мари Республикинчи суту-илӳ вырӑнӗсенче те сутаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Александр Петров. Ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тата тӑлӑха юлнӑ ачасемшӗн паян чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ленин район администрацине тӑлӑх турат пӗрин хыҫҫӑн тепри имене-имене пуҫтарӑнчӗ. Пурнӑҫ тути-масине вӗсенчен нумайӑшӗ вӑхӑт ҫитмесӗрех тутанса пӑхнӑ та хӑйсем ҫине ҫапла пысӑк телей йӑтӑнса анасса шутламан та пуль. Богдан Хмельницкий урамӗнче пурӑнакан Артем Назаров та йӑл-йӑл ҫиҫет пулсан та мӗн шантарнине алла илмесӗр ӗненсе каймасть пулас. Шупашкарти виҫӗ районӗнче те паян, ыран ҫак кунсенче Республика кунӗ умӗн тӑлӑх ачасене, ашшӗ-амӑшсӗр юлнӑ ачасене квартирӑсем, хваттерсем, ключсем паратпӑр хваттерсенчен. Республикӑра юлашки икӗ-виҫӗ ҫулта ҫав тери нумай хваттерсем тӑлӑха юлнӑ ачасем валли строить тӑваҫҫӗ. Вот Шупашкарта анчах декабрьте 37 квартира квартиртан ключсем вручить турӑмӑр ачасене. Тӗп хуламӑрти Ленин районӗнче ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тата тӑлӑха тӑрса юлнӑ вунултӑ ҫамрӑк паян алӑранах ҫӗнӗ хваттер уҫҫи илчӗ. Савӑнӑҫӗ вышкайсӑр. Ҫамрӑксемпе пӗрле аслисем те чунтан савӑнчӗҫ. 12-мӗш ҫулта выделить тунӑ укҫа-тенкӗпе строить тунӑ квартирсемпе выделять тӑваҫҫӗ икҫӗр ытла квартир уйӑрса параҫҫӗ. А 13-мӗш ҫулта кӑҫал татах малалла вот тата 260 ытла квартира республикипе строить тӑваҫҫӗ. А вот хула ертӳҫи Леонид Ильич Черкесов паян анчах каларӗ, ҫул вӗҫлениччен тата 102 квартира Шупашкарта строить тӑваҫҫӗ, ачасене валли валеҫсе параҫҫӗ. Республика кунӗ пуриншӗн те чӑн-чӑн уяв. Унӑн техӗмне, хакне ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем те туйса илни унӑн пӗлтерӗшне татах та ӳстерӗ, вӗсен асӗнче ӗмӗрлӗхех юлӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Денис Гордеев 75 ҫул тултарчӗ. Паллӑ писателе Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче чысларӗҫ. Унта шкул ачисем тата унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем сӑвӑсем каларӗҫ, ҫыравҫа сумлӑ уявпа саламларӗҫ. Денис Гордеев Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи, сӑвӑҫ, тӑлмач, драматург 20 ытла кӗнеке ҫырнӑ. Вӗсен шутӗнче пилӗк роман, 30 повеҫ, ҫӗр ытла калав, новеллӑсем, эссесем. Унӑн пултарулӑхне шкул ачисем тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем тӗпчеҫҫӗ. Пӗчӗк художник. Килӗшеҫҫӗ Игоре тӗслӗрен кӑранташсем. Тимлесех вӑл ӳкерет машинсем те гаражсем. Лешӗнех амӑш патне тӗпеле чупса пырать, хуҫӑлнӑ кӑранташне лешӗ вӗҫлетсе парать. Мӗн ӳкертӗн, кур, анне. Лайӑх, лайӑх, пултаран. Сӑнлайман-ха кузовне кӑранташ хуҫӑлнӑран. Чи паллӑ произведенийӗсем «Хӗрес хывнӑ хӗвел», «Ахаяс-махаяс», «Каҫма», «Ҫичҫунатлӑ курак» тата ытти те. Ӗҫ биографийӗ те ҫав тери пуян. Столяртан тытӑнса хаҫат редакторӗ таранах. Унӑн пултарулӑхне тӗрлӗ хисеплӗ ятпа палӑртнӑ. Паянхи кун та Денис Викторович куллен аллине хутпа ручка тытать, ҫӗнӗ сӑнарсен шӑпине ҫырать. Мана ӗнтӗ мӗн савӑнтарать? Ача-пӑча яланах маншӑн савӑнӑҫ пулнӑ. Вот. Вӗсем ман сӑвӑсене пӑхмасӑр калаҫҫӗ пулсассӑн, ма савӑнмалла мар-ха ӗнтӗ ман? Эп вӗсем валли ҫырнӑ Вӗсем шухӑша кайччӑр, вӗсем илемлӗхе туйччӑр тесе ҫырнӑ. Литература вӑл пирӗн пурнӑҫ. А пирӗн пурнӑҫ нумай енлӗ. Ҫавӑнпа та вӑл тема малта пырать-и, тепри юларах пырать-и тесе калама ҫуккӑ. Мӗн хумхантарарах парать, мӗн ыраттарарах парать чуна, ҫавӑн ҫинчен ҫыратӑн та. Ҫывӑх вӑхӑтра вулакансем патне мӗнле хайлав ҫитерессине ҫыравҫӑ вӑрттӑнлӑхра хӑварчӗ. Калавсене, романсене вӗҫлесессӗн ҫеҫ ӑна сӳтсе яма юрать терӗ вӑл. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енри Перекет банкӗн уйрӑмӗ хула тата район администрацийӗсемпе пӗрле хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Банк ипотека кредичӗн проценчӗсене чакарать. Ҫӑмӑллӑхпа кам усӑ курма пултарни пирки ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн каласа парӑпӑр. Эпӗ вара Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар. Раҫҫей Перекет банкӗн ҫӗнӗ проекчӗпе усӑ курса ҫурт-йӗре лайӑхлатма хваттер туянма пулать. Кредит 9% ҫурӑпа танлашать. Ҫак пуҫарӑва Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ятарлӑ килӗшӳпе ҫирӗплетнӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Канаш, Етӗрне, Улатӑр хулисем тата Шупашкар районӗ хутшӑннӑ. Ҫӑмӑллӑхпа ӗҫ укҫине асӑннӑ банк урлӑ илекен предприятисем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫак кредита вунӑ ҫула параҫҫӗ. Анчах та пӗрремӗш тӳлев 50 процентран кая мар пулмалла. Ку пурне те тивӗҫтермест. Перекет банкӗ тепӗр мел сӗнет. 11% ҫурӑллӑ кредита 30 ҫула илме пулать. Пӗрремӗш тӳлев 30%. Банкирсем ҫак проекта бизнес, влаҫ тытӑмӗсемпе пӗрле хутшӑнса ӗҫлес тӗллевпе пуҫарнӑ. Йышӑннӑ килӗшӳ хут ӗҫне сахаллатнине те палӑртмалла. Предприятире ӗҫлекенӗн шалӑвне банк карттӑ ҫине куҫарнӑран клиент мӗн чухлӗ укҫа илни тӳрех курӑнать. Ҫавӑнпа унӑн заявкине банк ӗҫченӗсем хӑйсем тӗллӗн пӑхса тухаҫҫӗ. Вӑхӑт перекетленет. Унччен маларах пысӑк процентпа ипотека илнисен нушине те шута илнӗ. Вӗсен кредит условийӗсене ҫӗнӗрен пӑхса тухас шанчӑк пур. Хваттер залогра пулсан ӑна ҫав йӗркерен кӑларасси пирки те калаҫаҫҫӗ банкирсем. Эсир уйӑхсерен миҫе тенкӗ тӳлеме пултарнине хаклӗҫ. Пур енӗпе те тивӗҫтерсен пурӑнмалли ҫурт-йӗр суйлама пултаратӑр. Енчен те сирӗн виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер пулсан ӑна сутса пысӑкраххине туянма пулать. Пӗр кредит теприне куҫать. Пурӑнмалли условисем те лайӑхланӗҫ. Ку чӑнах та хавхалантаракан сӑлтав. Ҫак ҫӗнӗ йышши кредита июль вӗҫӗччен илме пулать. Республикӑра 304 ҫемье унпа усӑ курасса кӗтеҫҫӗ. Ҫавнашкал проектпа Раҫҫей Перекет банкӗн Тутарстанри Чулхулари уйрӑмӗсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе Киров облаҫӗ те пурнӑҫа кӗртет. Тӗслӗх ӑнӑҫлӑ пулсан банк ертӳҫисем ҫак программӑна малалла тӑсма хатӗр. Ун чухне вара тӗрлӗ тытӑм валли ятарлӑ условиллӗ ҫӑмӑллӑхсем хатӗрлесшӗн.